في موضوع آخر، قام اليوم والي العاصمة عبد القادر زوخ بزيارة المركز الثقافي مصطفى كاتب ب5 شارع ديدوش مراد من أجل افتتاح معرض الأحجار للفنان فريد عترون، حيث تجول عبد القادر زوخ في مختلف أجنحة المعرض والتي لاقت إعجابه وجسدت له الحضارة الجزائرية بكل معالمها وعبر كل أقطارها. التغطية كانت لوليد مهاجري وأمين بن صالح. J'apprécie beaucoup tout ce qui est artistique, tout ce qui est œuvre d'art. Et c'est un artiste auquel je souhaite qu'il... C'est pour moi, merci bien. Je souhaite qu'il fasse un effort pour surtout la prise en charge des jeunes talents, pour en faire des professionnels. Il a le savoir-faire. C'est un artiste magnifique. Il nous a fait voyager dans l'histoire, dans le temps. Et il a su, il y a des tableaux qui étaient anciens, qui étaient faits peut-être par d'autres, mais il a donné sa propre touche et il en a fait quelque chose encore de merveilleux. ماذا بيا يشوفوا التقاليد تاعنا، ماذا بيا يشوفوا ال patrimoine، ماذا بيا يزيد يشوفوا l'environnement، وماذا بيا ثاني un autre message، la technologie d'aujourd'hui، التقنيه تاع اليوم، numérique وال iPhone والاخر، يعني عندها علاقه directement مع la nature brute، يعني يقدروا يمشوا مع بعضهم بعض. هذا هو اللي حبيت ن transmettre par message à travers المعرض هذا. الى اخبارنا.